Nũndũ aka ti aingĩ methĩmĩte ta aũme, aũme nĩ aingĩ mwa ũkatw'a tala mwa nĩnaendie kwa Kamba Music ambĩa bro, database yakwa yu ĩsongea kũ 1000 na, lakini aka no tũtale one, two, three, four, five. Na saa ingĩ nĩmenthaa mamandĩkĩte ũkenda maikumĩla. Ĩvinda mũthenya wa kana nakũtavya ve ũmwe nĩatwa Katũmani Sisters ũũ nambĩie kava Yesũ. Atũtia nthĩnĩ wa Benga Nation. Yu akakwatawana nake Veronica Syombua nthĩnĩ wa kĩthaitho. Nekũlya ĩ, yu vena vinya mwaũ wa mũndũ mũka kumĩla nthĩnĩ wa kyeni ũkethĩa nĩwoneka nthĩnĩ wa ũtanĩthya wa Ũkamba nthĩnĩ wa wathi wa mbenga? Nĩ kyaũ, nĩ matulumo mekũ, nĩ syĩma syĩkũ, nĩ isiĩi syĩkũ ũkomanaa nasyo ũkethĩa? By the way, matukũ maingĩ tũcelebrate aini ma Ũkambanĩ aũme. Tũkasya Maima, Katombi, Ken wa Maria, Posio Ungu, name them. Lakini twavika akanĩ, lazima Kakongo, Kamuliko, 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 ũkethĩa Kalawa naku, ũla mwene kĩtimba naku, ũkamulika ũkethĩa ũla ũngĩ wĩtawa ne naku, naku. Yani ũkethĩa kwa matukũ maingĩ ti maikumĩla mũno, yani ũtethĩa ithyĩ ta mashambiki tiũmanenga mwanya wa mbee, kana tiũmavĩtya mbee. Ta aini wĩthĩa Kadogo naku, wĩkalaa ngwĩtawa ne ata, wĩmwĩthĩa naku, wĩkalaa ngwĩthĩa mbiũ nĩũngamĩte paya. Yani wĩthĩa aka tiũmanenga mwanya mũnene, na nĩ challenge kana vena vata mũno mũno. Aka mwĩkase, ĩtwe na mũtũsũngĩthye mwasya men me fiti. Nĩkĩ kwani, by the way, ve mũndũ wambĩie, "I what men can do, ladies can do better." Why not in benga? Anyway, na mũyo mwingĩ na ngoo ĩmwe na moko elĩ, kadi mũthokye mĩangĩ nĩ sisa nthĩnĩ wa nenya itũ wa ĩmwe kwa ĩmwe, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩlĩlĩmbĩ. Wĩ vala wene na kwĩlela, nenda if you're watching through Facebook, I just want you to type "Karibu Miangene" kana "Karibu, karibu, karibu Miangene", twende kazi. If you are watching, I just want you to welcome, welcome. Nenda kuona welcome messages na mĩtũkĩ, na mĩtũkĩ. Felix Vati na kuona mũkangi wa ũsũũ. Mwana ũsu akangaa ũsũũ, ũkanyunga samaki, ũkanyunga makũyũ. Eh? Mũndũ akwĩtwa PK Ndakaila latest out of Mombasa. Eh? Just say "Karibu Miangene." What is, people? YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Subscribe, like, na ende wĩnenga woni waku. O ũndũ twendete ũnena. Mũndũ akwĩtwa Doni Dani ambia "Karibu Miangene." Mary Nduku inakuona, mũndũ akwĩtwa Felix Vati esia "Karibu." Na nĩwavĩtya wandĩkĩte "Karibu." Unyae mwesu. Andĩka "Karibu" nesa. Mũndũ akwĩtwa Mũkangi wa ũsũũ ambia "Karibu" ĩngĩ, mũndũ akwĩtwa Miangene, mũndũ akwĩtwa Bernard Kamo, mũndũ ambia "Karibu Miangene." Justus Kamito na kuona Regina Mwende, auta Yatta. Nake ambia "Karibu Miangene." Ka Digital David. Wendea na mbandi yake yĩtawa Pipeline Sisters na nginya na mbole koti. Embea enzi nĩ vyũ, "Karibu Miangene." Mũtũra Unicasta Mwashi. Princess Celestine atongoetie Athi River Sisters na akenda na mbole koti. Mũtũkĩtwa Kadijito David embea "Karibu Kasilei ka Miangene." Baby K embea "Welcome Miangene." Mũtũkĩtwa Maxwell Mutiso, "Ngethesie Miangene biado." Mũkethya. Kadijito David asya, okay, nĩwatũngile. Kisami da Costa asya, "Thank you." Kwĩw'ĩtwa Miangene. We. Tange vau. Ya mwezo natiĩtwa Emmanuel, ĩla mũtũi waku ũnathamia kĩveti kyake, nĩsu nendaa ũkĩvya va. Jimmy Mwende embea, "Karibu sana Miangene." Denoka Junior na kuona, mũndũ akwĩtwa Caroline Carlos, auta Saudi Arabia. Embea, "Karibu Miangene. Leo nimechelewa biado, but niko ndani." Faini no 300,000, tũma namba no ĩla. Unicasta Mwashi embea, "Karibu sana Miangene." Dan Mbuvi embea, "Karibu sana Miangene." Charles Junior embea, "Karibu sana Miangene." Teko Justus Kamito na Lewis Muthoka, onthe mese, "Karibu Miangene." Michael Muithia embea, "Karibu Miangene." Thank you so much. Ala mena kwĩloela, keep on sharing the video. Tongele mweji wala mena kwĩloela kwĩsĩla mtandao witũ wa Facebook, Mũtongoi TV, kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Ĩno subscribe, na ĩndĩ ĩthĩe twambĩĩa ĩmwe. Summit Mũtũnga. Nĩkũna ngũmi ũmĩnthĩle mũvuko nĩ wĩvwangwa, nũndũ ngona wambĩa kwete mawe kwĩ. Nũsĩ nĩ naku twĩvwangwa, we can fight until further notice. PK Ndaka embea, "Karibu sana Miangene." Peter Ribon, I see you. Samson Almulo. Karibu kelĩtu kombe. Na ũkw'a Biblia, nyie ndisomete Biblia mũno, kĩva nĩw'aa vandĩke kana wona wasisya mũndũ ũna wamwenda metho maku nĩ naĩ kwa Ngai. Kwoou wĩsũvĩe ũikomendi, ndũkese ĩnthĩa ũtonya kũianĩa mwaki kwondũ wa kwona kelĩtu kaseo, na ndwĩsĩ nĩ kaũ. Yusuf wa Ngarisi embea, "Karibu sana Miangene." Kelvin Mulonzi, I see you. Elijah Steve, mũndũ akwĩtwa Ula Kawetu na kuona sana Edwin Kimangu, DJ Oton out Germany, I see you. Mũndũ akwĩtwa Den Kajuni at Katawa, na mũndũ wa mwiso etwa Aleki Mike embea, "Karibu Slay Queen." Sos Mrege embea, "Karibu Miangene." Mũndũ akwĩtwa Darius, ndiendo tia ũtũmana nomwe, Dan Mbuvi, measya, "Karibu sana." With the love from Benga Nation, nĩna mũvea yu na mũyo kũmũthokya Miangene. Sisi twasya twavya weta wata, umĩte va, aendee ata, enda ata, na eokĩte kũũ kwĩka ata. Na ĩndĩ, asanteni sana kwa kũmũthokya. Thank you so much for the love. Na just in a few nĩngwĩtha ndĩisya mũtandao wa YouTube, none na wala mavika, na ĩndĩ tũiendeea na kĩlungu kya kĩthĩo. Sasa, najua watu wanasema wewe ni slay queen. Leo hata tunaongea Kiswahili. Sasa. Fiti. Wait, slay queen nĩ kyaũ? Slay queen nĩ kwasya ata? Slay queen nĩ kwasya ata? Slay queen. Slay queen nĩ no ĩsyĩtwa tu. We, kwa ndavye, ĩla wĩw'a slay queen ũsũanĩaa kyaũ? Wĩw'a slay queen, we Mwalũko, we principal wa slay queen, ndienda weta vala vandũ. Na wĩsĩ. Wĩw'a slay queen, we, yo slay queen nĩ mũndũ ũilyĩ ata? Eh? Ba, mũndũ ũtakuwa ũyu. Kwa slay queen no ĩsyĩtwa ta ĩsyĩtwa. No ĩsyĩtwa. But slay queen must be a female. A male is a slay king. Oh, slay king. By the way, I am a slay king. Aww. Kiwoshe. Wewe ata lakini? Nesa. Karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Asante. Kĩĩ kĩtawa kĩlungu kya kĩlĩlĩmbu. Na nũndũ tũmanthanĩte myaka ĩingĩvĩte. Yu mũthĩ twatinania. Ai. Aiye, twĩke cheers ya kĩw'ũ. Twĩke cheers ya kĩw'ũ. Sisya imwe ũu. Na wĩkunda. Haki ya kĩw'ũ, cheers ya kĩw'ũ. Mwalũko wĩ complain kyaũ? Na ndũke. Ũka nĩwe ũka, ũka. Wĩ complain kĩ ũka. Wĩ mũseo? Nĩ mũseo. Kwĩsĩla kameranĩ kaa eke vaya nĩ ndonene na mashabiki maku matavye masyĩtwa maku. Ũsyaĩtwe va na wambĩĩe wathi ata? Kwĩsĩla kameranĩ kaya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Fidelia Mbithe Mũtuku, kuma Ũkamba wa Makueni, side syĩtawa sya Kathonzweni, Mavĩndĩnĩ, Mĩangenĩ. Wathi wambĩĩe ata? Weekie kwĩtwa nĩ maimũ kana Ye, weekie wathi. Wathi no wambĩĩa? Wathi nambĩĩe o kũandĩka. Kwona ndyamanya kana nĩna kĩnengo kya wathi. Kuma tene nĩ standard 4, 3, ũu ndyandĩkaa o mbathi. Aya, for example, yu twathi sukulu, ĩla twĩ pastoral. Habari la, kwa hiyo yasomea sukulu? Mĩangenĩ. Mĩangenĩ, wambĩĩe Kathonzweni? Mavaya Mamindoni, Mambonini. Mavĩndĩnĩ, Mavĩndĩnĩ. Mambonini, Mambonini asu. Yu ila ũkaja sukulu, nĩ sukulu, kana no primary? Nĩ primary, nĩ standard. Oyu na ala yu masyaĩtye twasomaa. Lakini ũtakueleza ke tene. Ekueleza ĩĩ, nĩ sukulu. Okay, nĩ myaka ĩana ata? Nĩ mwaka wĩva? Ĩsu eleza te tene mũno ũsu. Ĩĩ, ti tene. 2006. Nĩ tene. 2006. Ĩĩ, 5 vau na. Anyway, wĩ nthĩnĩ wa primary. 06 wĩ primary? 06 nilikuwa class 6, nilifanya class 8, 08. Oh. Wendea yu wathi yu ulikile, yu walikitwe wathi. Wele kwinda yu mũndũ takwĩra kwinda ina kĩnengo kya kwinĩa baleti. Yani, yu nũkwona ĩ. Anaweza. Nũndũ yu kĩnengo yu primary chuma va? Nĩkekĩthaa vo nũndũ ona ve mbathi, ve wathi ũmwe narekodie volume 1, natungĩte nĩ primary. Ndanzi? Ĩĩ, ndanzi. Kwamba etolo. Asyai maku maendaa kanisa? Maendaa kanisa. Ĩĩ, maendaa kanisa. Na nĩmaendaa ĩvinda yĩu? Na nĩwaendaa kanisa? Ĩĩ, ndyaendaa kanisa. Na yu kĩse kĩu watũlĩile va wende nũndũ watumĩte ũtungo wa gospel nĩkĩ? Ndya nĩ haikuwa kupenda kwangu. Yani kĩndũ kyu kyakĩtaa kũka ũu. Ngaandĩka kĩla kyoka. Nenge ndinamba kuelewa. Anyway, yu wĩkana twasye nĩ vaa class 1, 2, 3, 4. Wethukĩĩasya mbathi syĩkũ? Nethukĩĩasya Ken. Na Kativui. Ken wa Maria. Na Kativui. Twasye nĩ wayo. Twasye mbenga yalikĩte tene ta mũndũ. Yaandĩkĩte tene. Yaandĩkĩte tene nũndũ yu station sya Ũkamba syĩngĩva syavika mũsyĩ, sya Kĩmaũ. Mang'elete syonthe ila syethaa vo yu ndĩka o mwaka, nĩ o primary ĩsu yu. Natwaa station ila inĩte wathi nĩ kana nĩke o mwaka. Ndio matangazo kamia not now. Kasonga mbee. Kasonga mbee. Ĩkĩsye Ken wa Maria. Nĩwathi va Ken wa Maria vatano. Kana vai vata na ĩvĩ. Yu sinjende risa kana kaka class 4. Kethukĩĩsye Ken wa Maria. Okay, nĩwathi wa Ken wa Maria vata na ũo ĩvinda yu. Ũla yu wavumĩte ĩvinda ĩsu naĩ vata w'o nĩ ũla wa Ngemi. Ngemi. Kwĩw'a Ngemi, ve vatonya kũkambĩa ũsũnga. Nasũngaa mũno na ala nasomaa Mwemesi. Wakati ũyũ. Wakati wĩ nendete Mpenzi Mary, yani syonthe Mpenzi Mary. Kwa ũkuvĩ syonthe sya Kativui. Waitha nũsyĩsĩ? Ĩvindanĩ yĩu. Yu, kĩla kyokie vata wĩntha no wandĩke wathi. How? Primary wala kwĩntha wandĩka composition ũguo. Nĩnaandĩkaa na yu nakilya naandĩka, na ndivitha mavuku na inyia wakwa ayũka aimosa aimavĩvya. Wandĩkĩte mbathi? Umĩtye va? Numĩtye akilinĩ. Wĩkala ũtĩnaw'a wathi nũsu ũkĩte? Kana, nzĩte kana kale kwĩna kaisoma social studies, eh? Niange, wethĩte ata ĩvinda yu? Wethĩte ata? Ĩvinda ĩsu ndyambĩte kwĩtw'ĩĩa masyĩtwa ma bandi. Wethĩte masyĩtwa ma original, by the way, ala ma kĩvandĩ? Fidelia Mbithe Mũtuku. Fidelia Mbithe Mũtuku. Twasi wetwa Mbithe, Winia Fidelia, ĩsu nĩ sinoki oyu. Ĩsu no slay queen. Mbithe, yani Mbithe yu ũtĩnda no wandĩke wathi primary? Class? Naandĩka. Standard 4, 5, there. 4? Wandĩka wathi nake mami akwa ĩkũya kĩlika au. Ona nesa ĩthĩa mavuku matevo atandavasya kana nĩwosie. Nĩsyomantha kũla navithĩte ngethĩa maikw'a. Ai, ũnĩ kana ũmine sukulu? Eteela wamina sukulu kana vaendie ata? Eteela nasoma navika kũla navikie. Na ĩndĩ yu wathi wĩndĩ wesa kwona, wathi wesa kũkendĩwe nthĩa wĩ mũndũ mũima na nũkwona vena vata wa kwina? Yu nĩ naneneva, yani navika yu class 7, 8. Weethĩa yĩ ngwandĩka mbathi syakwa na ngaiia mavuku asu ũkethĩa maikoswe mũndũ. Ĩla nookie Ilovi, nambĩĩa o kwandĩka o mbathi o niĩte bado. Mbaka yu nesyo nonana na best ũla wĩtawa Kasingano. Na yu vala nathũkũmaa. Kasingano nũ? Best yakwa, ũya ivai. Ũya nĩ Kasingano ũya? Mwakomana? Vala ve vandũ nathũkũmaa, na yu ethĩa me ũko na ũsu mokaa vuvu. Na yu vala nũndũ na, by the way, mbathi syakwa yu naandĩka ĩla nĩ idle. Naandĩka noona mũndũ okĩte Ngai ngamba ũvitha. Esyo ũkunĩkĩla mũthenya ũmwe kĩla ĩvithaa esisya ethĩa nĩ mbathi. Esyo ũtavya ũya woo. Kasingano amwĩa kelĩtu kaa kathũkũmaa vaa, nĩkaandĩkaa mbathi akayendaa iyonekee mũndũ. Bado mĩanga ĩnesa ũka akilinĩ yu. No ũla Fidelis Mbithe wa Mũtuku. Nĩw'o ũya wookie angũlya, ambĩa nĩwe wandĩkaa mbathi ũkĩa nyaũ. Namwĩa ũla ũkwĩie ũu nũũ? Ambĩa nũtaviw'e na nĩwooniw'e ĩvuku na nũsyonie. Nĩsĩ twasoeana yu, nĩ wa wathi yu, ndyaĩ nathi ndanzinĩ ona ĩmwe. Nĩtwasoeana yu wa wathi na mabeste make mambĩĩa ũka vuvu. Mpaka yu, vu mbosi ũsu nathũkũmaa ĩsionĩ promote, nakũna volume 1. Volume 1. Ĩ, no ndavili we wavikangie volume 1 ata? Yu ti Saa isu, okay, wathi waku wa mbee ũla waandĩkie pyũ nĩwe. Wathi wa mbee vyũ ũla wokie akilinĩ. Wathi wa mbee ũla yu wokie, na syaĩ mbathi mbingĩ lakini, yani, ndyambĩĩa andĩka mbathi tene ko nĩsolilikana ũla waĩ wa mbee. Nambĩĩa ũsyandĩka tene mpaka yu. Wakĩtie ũsakũa wasya kana ambĩĩe na ino? Nasiw'ĩka, ona amwe masakũa makambĩa ũsu, ũsu ĩ sawa, kũna ũsu. Ũsu bado eka noyo. Ũsu, kũnono, kũnono. Volume 1. Ĩvinda yĩu ya volume 1 nĩnesa kũkomana na mũmwini ũngĩ mũkanene Kasingano? Vai mwini ũngĩ nakomanĩte nake. Wĩ weka u? Ĩvinda yĩu ndwĩkwakĩa nũnzĩ mũndũ mũka kwambĩa kwina ndanzi ti kĩndũ. Nĩwĩsĩ nĩ kĩndũ neew'aa nĩ vata nakyo. Kwanza nakũlasya sua ũla yu, nĩwĩsĩ yu asyai makwa, by the way, maĩtha me interested na kĩndũ kyu kabisa. Kwa hiyo nakũla, sua ũla ngakwata mbesa ũ kĩndũ kya mbee kĩla ngeka, ngathi ũrekodi mbathi isu syakwa. Kĩu kyo kĩndũ ona ndyuma ũshango nũka Ilovi nethaa nĩ, kĩu nekĩte akilinĩ kabisa. Ndwaakomana na mũndũ ta mwini wĩva kwina kana kyaũ, lakini ũnambĩa ũthi mbandinĩ ũkona ndũkwĩtha. Ndyaendete mbandinĩ. Warekodia volume 1 ũtakinya mbandi? Na nekala vyũ ndesyo kinya mbandinĩ. Waĩthĩte mĩangenĩ. Yu harakati sya, yu ndyoka kũu Ilovi, nekala yu nambĩĩa ũtunga yu mbathi ila sya mũndũ yu mũkomau nesa. By the way, ndumanyaa kĩndũ vala kyumaa, yani, climax kyooka, ũu nona naatĩanĩsya naandĩka climax ta ilĩ ũu. Ayu aya ĩmwe masakũaa kĩla kĩtonya match. Waisye ũu wew'a makwĩa, kaa ke sawa, kaa record kaa. Na yu, nenda ũndavye ĩ, nake vo kĩndũ kĩte kya kawaida kwona mũndũ mũka ailika nthĩnĩ wa wathi. Ndew'aa wĩkĩa, kana aini mekwo ala maĩ kw'o, kana ala maĩ mawetawa mũno, ma aka, mainaa wathi wa mbenga ĩvinda yĩu? Aini aa oyu mekw'o onthe no ta maĩ o kw'o, ma aka. Ati ngomo amũkũna simũ kamwe nĩtawa nganya. Kwanza yu mwini ũla nesie ũkomana nake wa mũndũ mũka. Akomanĩte na, nakomanie na Kaunguni, lakini twakomanĩie o taoni nĩendete ũthambya CD naumisye mbathi. Akwĩa, wamwenye nĩtawa Mĩangeni. Ata ũnengo kakwĩa, wewe, Kaunguni, nĩtokete nake. Nĩsĩ nye yu by the way nĩnĩw'aa vinya wa kwĩ introduce kũu nzau na andũ aingĩ ala mesĩ, nĩmesĩ Mĩangeni Sisters, lakini mayĩsĩ nũũ. Maĩsĩ Mĩangeni nũũ? Maĩsĩ nũũ nũndũ nĩw'aa vinya ũla wa twathi vandũ. Ai, ninyie nĩtawa Mĩangeni. Twathi. Nũkĩa? Wakĩaa nĩkĩ na nĩwe mwene mbandi na Mĩangeni nĩ yaku? Ko kũkĩa yaani yu kĩndũ kyu, kyu no wĩsĩ ambĩĩa ũngũlya nũũ nĩ kana ngũelesye, lakini yu nyie nambĩĩa ũkĩla ũngwĩe ninyie nĩtawa. Ũndwae wĩka ũu? Yu nona yu kĩndũ kyu kyo yu namina ũkũna wathi ũsu na neekĩa visa yu kyo nĩw'aa kĩndũ kyu kĩna vinya. Ũkethĩa yu ona twathi ũta CD vandũ twĩna kasingano, nyie mwene ngũkĩa ũlika. No tũmĩmasya. Ũla inĩte nũũ, madam ũya, mbona akwĩa kwina gospel? Ũyũ inĩte wathi. Yaani ũkethĩa wĩw'a mambĩĩo kũbishana. Mwana kana kana aku no kaini. Kana kasilĩ kwini, we, kaya kaina mbenga, kyo, akatilie mbenga. Imasika ũkethĩa vola, mwana, matro kuisi ũmwe waku, maybe mwĩkĩle waku. Na myaka yaku, mwana, ũtale kwĩthĩwa ina mbenga. Angũkũlya kũlyo ĩmwe. Ta mwini ũnambĩĩo ĩvinda ĩte vaasa na nginya oyu. Wathi wa mbenga mũndũ mũka, mũndũ mũka aina wathi wa mbenga, osawa ata? Kana nĩ maũmũ meva kũmantha mo ta mũndũ mũka yu? Ũtambĩte wathi yu mbathi ila ingĩ wainie kuma volume 1. Nĩ maũmũ meva kũmantha mũndũ mũka ethĩa nũkwona ĩ? Pa, ũu no nĩw'o ũndũ. O kũu andũnĩ, mĩsyĩnĩ, kana anyanyaunĩ. Yu mbee, yu twasya wĩna wathi wa mbenga wĩ mũndũ mũka. Ũtũinĩ kwenyu. Ũtũinĩ kwenyu yu methaa me 50-50. Amwe mambĩaa kwosa naĩ, 50 ĩmwe yambĩaa kwosa naĩ, 50 ĩla ĩngĩ, wĩthĩa no ĩkũũtambũaa. Lakini ndisu 70% no tamo methaa maikwosa naĩ. Nũndũ wĩw'aa mwĩĩtu ũsu angania, anaie mana. Mwĩĩtu ũsu angania. Keka aneekie, lakini wavũlikile wathinĩ ndakatetheka. Ũkenda nĩmekwona wĩ ta mwĩĩtu. Aya, alafu kĩndũ kĩngĩ kyu kya wathi wa mbenga wa mũndũ mũka. Nĩwĩsĩ vai mwini yu wa Ũkamba wa mũndũ mũka wa. Nĩwĩsĩ tu, for example, yu ta aini maũme ta Ken. Ken nĩwonaa no wendee katibu, yani Maima nĩwĩkĩte, nĩwenekee nesa nĩ wa, yani profit ya wathi. Ũkethĩa wathi nĩwene to mũĩva. No mũĩva. Lakini side yitũ yu, nũsyaasya ũkethĩa yu vai mũndũ wĩsya, vai mũndũ wĩsya kwĩwa, kũnengane example nake ta mũndũ mũka, ũkasya mũndũ mũka ũno nĩwatethekie na wathi, nĩweekie ata. Na nĩkĩ? Kĩtumi kyo ngwenda mũnya, na nĩkĩ? Hiyo ndio ile kitu sijuangi. Ano ĩthĩa, nĩtamenda ũtambũa andũ angĩ vyũ, aũme. Lakini wavika kani, nĩtamenda kwĩkala ũu, nĩtamesĩ aka maitũ. Nĩmethaa mesĩ, lakini yu. Ũthĩna umĩlaa ũkethĩa aka maikumĩla vyũ. Yu aka vala ũthĩna umĩlĩlaa, nũkwona yu kwa kuvĩ yu nyie nĩnoka natw'ĩka mwini. Na ndyambĩĩa kwina, kwa kuvĩ yu ona aini maũme mayambĩĩa ina methaa na me moto sana. Mayambĩĩa ina ũyĩthĩa wĩ sawa. Na saa isu twasye wĩ single, ndwĩ mũtwae. Ũyũka yu wĩsyoka yu wĩtwawa. Watwawa nũndũ yu wĩthĩa nũkatisiwa kũthi kũperform. Aya, na kũla wathi wesa kwata mwanya wa ũthi ũperform. Ũyĩthĩa ona ndũkakwata mwanya wa ũkwatana na andũ ala matonya ũkũpromote. Lakini wĩsĩ aũme saa syonthe methaa Na ma meeting, ma meeting everywhere. Ũkethĩa saa isu na iwe matembete na andũ ala matonya, yani meũmonya business. Matonya ũthũkũma na mbesa ino na maũtao. Nĩwĩsĩ ũndũ wekala, yani syĩkalo ila wekalaa syo nĩsyo itumaa ũendeea. Na yu mũndũ mũka atwawa na ekala nyũmba ĩ, kana ekĩwa business, nĩwovwa vu business-inĩ. Vandũ nĩendete nenda ũmbũĩe ngũa. Wĩnthĩa majukumu ma mũndũ mũka ta, ũkethĩa yani majukumu maku ta kĩveti nĩ ta meũkwata ũkethĩa ndũlikana na andũ, ũkethĩa no ũkomana na ma promoters maybe, kana ũkomana na matonya ũkũnĩa viasala ũndũ waĩle ũkũna. Na for example, twesya ũkwata promoter. Ve aka aingĩ makwatĩte ma promoter. Wesya ũkwata promoter, ũ promoter ethwaa na kĩtumi kĩngĩ eka kya kũpromote. Keva. Nengĩ o itumi singĩ sya kawaida. Ila sya kũpromote uma nũndũ mwini ũtonya ũkakea, ethwa yu wĩ mwini wĩ mbandi yaku wĩ Kĩlĩmbĩ Boys. Ũtonya ũkwĩa yu Maima akũtũmĩa 100,000 akakwĩsĩsya no promote. Yu mũndũũme, nĩ vinya mũno mũndũũme, aũme kwĩsĩumya mbesa aũme na ma promote mũndũ mũka. Methaa mena reason. Nĩkĩ? Nũndũ mũndũ mũka ũsu mevange na mũndũũme ũngĩ. Kwoou, for example, ũnye ta mũndũ enda kũpromote ndikwĩa, wathanthatũ kwakwa. To for example. Wathanthatũ, ngethe wathanthatũ ĩmbĩa wenda to meet somewhere. I want to promote you. Ũtethĩa mũndũ mo, nĩtende mbandi, ndendo. Enda. Nĩtenda maũndũ angĩ mavithe. Ti wathi. Ndenda. Enda promote na yĩ promote. Yo, aũme we. Nĩkĩ? Mbona nĩkalaa nayo ngĩw'a masya eka twĩkĩkye nganya kĩndũ. Eka twĩkĩkye nganya kĩndũ. Ndĩkalaa ũkasũanĩa ũkasya mbandi fulani ya sisters, kana mĩkyombe. Mbona na aũme we, nĩ aũme sũva? Eh? Ũkasya sijui wĩva we, nengetele. Twĩkye mbandi mbee, nĩwe no shoot twĩko. Yani, maisha ndwĩsa kwĩa mũndũ mũka vate because syĩngĩ. Aũme kwa ndavye, what is the problem? Let me see some feedback. Mũndũ ũkĩtwa Charles Kilonzo embĩa ende na kwĩlola mũkango ũsu. Ende na kwĩlola mũndũ ũkĩtwa Stephen Muti, ende na kwĩlola mũndũ ũkĩtwa Kilinga Tio Joel na kona. Mũndũ ũkĩtwa Maxwell Mutisa na kuona tena sana, mũndũ Justus Kamito na kuona. Pale onde, ve mũndũ vaa ũnenga woni ũngĩ vaa funny we. Eũmbĩa, aka, avea akamwona mama mina wano mĩnaa ĩngĩ. Nĩngĩ na mĩnaa, wosa mwini wĩvanga nowe wĩ weka, eh? Akamwona ti laisi, ũvuka nũndũ mĩnaa yendaa. Sawa, ndi mina. Anyway, thank you so much. Atwa Michael Mwithia, engineer wa stima, auta mwingĩ. Thank you so much. Yo, nĩkĩ, I just want to know, nĩkĩ, support tũnengae aũme. Ithyĩ ta mashabiki ma mbenga, wĩthĩaa ndũmĩanĩny'a na support tũnengae aini ma aka. Nakwĩa mbandi sya aka no taloka komani. Sya aũme tũkomani. Lakini ũndũ ũkethĩa ona mbandi ya mbĩo ii ya boys band kana ya mũndũũme, yĩna supporters aingĩ, yĩna andũ mesya mbee, andũ memenenga ideas, andũ memenenga, me ma sponsor, kana meka videos yo. Nĩkĩ, nĩkĩ? Ũthĩna ũkaavo kembea, ĩla tũ support aka. Nĩ nyũ twĩthaa twĩenda aka ithyonthe, kana what is? Let me see. Alexander Ngomanzili Vegas, mũndũ kwĩta Pius Ramirez, mũndũ kwĩta Sheriff Ngau. Mũndũũme no ĩsũsya nzũma. Sheriff Ngau, happy to see you here. Thank you. Mũndũ kwĩta Frank Sangi. We, nĩkyo wĩthĩaa ithyĩ ta mashabiki. Mwaluko, Mwaluko, anenge opinion yaku. What is, you are a director. Nĩkĩ wa yu taku ndũ producer for the last many years? Nĩkĩ wĩthĩaa nũnenete naku, na ndoneni. Oh, na sawa, mũkũlye. Anyway, thank you. Mũndũ ũkĩtwa Jimmy mbia, by the way, bia doti aka. Mesilama, wesilo mem. Bia, by the way, okay, kanise ne sawa bia. By the way, biado, ti aka mesilama wesilone moka. Ve ũmwe ũndambĩĩe nĩthi kwake, kenda ane 5K sya shooting. Aini twaawona. Mwe ĩvinda yake nĩyũkĩte, na nĩ yesyo. Yaani nakwa yu mbio namo akavia, wakamamanthaa o imbandiwe. Anyway, Leni Mwende mbia, wende na kwĩlĩla mũkango ũsu, aini aa anini masapotiawa nĩ aka. Na nĩw'o mataendeea, onu mataendeea, andũ makosana support nĩ yathela. Rosalia Mutunga, Beardo, tinia myangeni mbaya, thank you. Darius Matthew, Beardo, aũme nĩ nyamũ, na mũndũũme nĩ ũla ũmwe. Mũndũũme endaa mũndũ mũka na kĩla kĩndũ syonthe wĩ nakyo. Mũtwa Tiz, Beardo, mbandi sya aka ikosaa support mostly nũndũ aũme mayĩnthaa limited in terms of time. Mũndũ mũka atwawa nĩvathelwa. Okay. Nzioki Lwambĩa nĩ wa kwitũ, mũkethye vyũ. Nĩmwĩa nĩngwenda wathi wake kwitũ nĩ ia netawa Nzioka Lwa. Mũndũ ũkĩtwa Felix Vaati, nakwona. Caroline Scarlett, Beardo, judgment kuma kwĩ andũ. Beardo mũno nĩ judgment kuma kwĩ andũ. Kũkaziwa na family, na kĩngĩ nĩ kwĩthwa aka twĩ ma shughuli mbingĩ, yaani majukumu. Jamaica nĩ Pius, Beardo, kũtethya mũrembo nĩ kawaida, lakini nũndũ nĩo mũndũ. Nekya metho noona ena. Oneka alĩ, ũkekwa alĩ. Samson Aulam. Aka makwatwa, makwatawa nĩ majukumu mekaa kwĩthwa maikĩwa nĩ promoters, nũndũ syĩndũ syene, nũndũ nĩ syĩndũ syene. Alafu promoters aka me kĩmena mayamba promote enzao aka. Okay. Okay. Boni embea Beardo ngethesye Slay Queen mũno. David Mutui embea tavya madam ũsu ekase, sawa, thank you. Faith Calgan embea aũme manangawa nĩ tamaa. Boni embea Beardo tinia myangeni. Bernard Kamutu embea Beardo nĩ kyaw'o. Kwanza ona ti wathi wĩ w'oka nũndũ ona aka aingĩ mayĩandĩkwa. No nginya mekwe ũndũ ũngĩ. Okay. Ekĩe vitii. Naitwa Piki Nthaka ĩla ladies kuma Mombasa, atinde akwĩtya mbathi syaku vaa nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya mũthenya. Kĩla mũthenya etete mbathi syaku. Aũme maitethasya aka mana. Barter trade, it's up to date. Wow. Ĩndĩ mũmanye aũme tũthũkĩte ũu, Yusuf wa Garissa embea kethya madam ũsu na wĩmwĩa no apromotiwe. Nĩ andũ ta ithyĩ, ta Katombi, okay. Felix Bahati Beardo, ninakuona Felix Bahati wa Siara. Sheriff Ngao, nikiona dem ana struggle ku earn coin yake huwa nafurahia sana. Let her push her best foot. Thank you. Darius Madias embea, alafu Beardo, mũndũũme endaa ũtethya mũndũ mũka e kwake nyũmba. Beardo, aũme maitethya mũndũ mũka mana. Haya. Haya. Tũnenge aka ndaĩa, tweke ũmona ta tools sya satisfaction. Etwa Pius Ramirez. Very important. It's good to support each other. Let's respect ourselves. Ketha nĩ kũtethya, let's support kwa kujitolea. Nyie nĩ wa gospel, but I'm usually associated with those benga artists. Nyie ngethwa na ũtethyo, can promote her sana. Etwa Jimmy, thank you, Jimmy. Wow, I like what I'm seeing. Darius embea kĩndũ kĩngĩ, mũndũũme ndesa ũtethya mũndũ mũka wĩ kwa mũndũũme ũngĩ. Really? Mwĩe nĩekĩe vitii ndakakw'e ngoo vaa nza ve aũme matonya o kũmwĩkya mbee aumĩle. Beardo, ufikirie venye no, yes, very sure, very true, very okay, very nesa. Thank you. Samscon, nakuona. Beardo vai kya mana naku. Ũkona aũme kĩla meonena mwanyi thĩia. Ui. Mũkae ngosũeta Stephen Kasolo oke kũu. Aya, mwe oke tũnene. Kũu, twasye lack of support kuma kũla kwĩ mashambiki, andũ ma mũsyĩ, promoters, na maybe family. Nĩkĩo kĩtumaa aini ma aka mataumĩla. Do you agree with me? Kwa ndavi, by the way, nĩ kyaũ ũkwĩsilya wĩ ta mũndũ? Nĩ kĩtumi kĩkũ kĩtumaa mwini mũndũ mũka atew'ĩka ũndũ mũndũũme wonaa ayĩw'ĩka? I just want to know why today. Nũndũ matukũ maingĩ tũnethĩĩtwe na ũneenany'a ũsu, lakini kwĩtha tũyũkũũmina. Kasinga no aka wĩ sawa wathi wa rekodi volume 1. Volume 1 ĩilye ata? Okay, oyu na volume syana? Nende nena volume 2. Ai, myangene naku oyu nĩ volume 2. Nĩsĩ nĩ 5. Volume 1 ĩilye ata? Wewe ũnyo wa volume 1, what was the response? Feedback ĩilye ata? Response ĩilye ata? Mashabiki maisye ata? Nakũla volume 1 ĩ. Nĩwĩsĩ, yani, ndyaĩ na atĩ, ndyamanyaa kana ĩ, yu wakũna volume 1, nĩwe waĩle ũthi ũmantha ĩ, kũu studio ũtwae mbathi syaku, nĩwaĩle, nani nakũnie, namanya nakũna ũu. Yani, weethĩa nĩndonya ĩkĩa wathi ũsu, ngawĩthukĩĩsya nyie, new'aa nĩ mwĩa nambĩkala 1 year. O Kasinga no ya maimbĩa twa nini, twa wathi kwa mũsyĩ, twa wathi letiũnĩ. Twa ngamĩa no ngũtwa, lakini yu nũndũ nyie kĩla yu kyambaiwa ndienda yu nĩ mwĩanĩe nĩ kwĩtha yu nĩnĩkie. Wambie kwina. Yaani nambie ũtimiza yu ndoto yakwa. Kĩndũ kĩu. Na by the way, twinene mengene, by the way, kamba ũndavye. Yu wathi ũũ waku ũkĩte ũu, wendete nĩ kyaũ? Nĩ kwĩthwa wĩ vata na wathi, nĩ kĩnengo, ew'aa membea nĩ maimu, ũyu ew'aa wathi ũkĩtwe, wendete kyaũ? Kyakwa ti ta maimu, kyakwa nĩ kĩnengo. Kwa wĩ vata na wathi? Nĩ vata na wathi. Na kyakwa nĩ kĩnengo nũndũ yu ona ala twaĩ namo tene, twasomaa namo ĩvinda ĩsu. Yu nũkwona yu mwini wa gospel ũina wathi tũinaa nini sukulu. Yaani nyie naĩ nĩtonya kũweta ũndũ ũkũkoweta vu mbee wathi mpya, naĩ nĩtonya ũmanya vu mbee ũndũ vetha vailye. Yaani stanza ya ĩsu next stanza. Asu nĩ mayini. Asu mayini. Nĩtonya ũmanya kĩla ndonya wenda ũneena ata. Yaani wethĩsye stanza ya mbee, ya kelĩ. Those are spirits. Mwalũko e vau, asu nĩ mayini. Naĩ nĩtonya ũmanya. Yaani nĩtonya ũmanya next stanza. Ũkamanya kĩla kĩtonya kũka. Wambĩa kavuli mwana kayatembea mũno, nũndũ wake wendaa kwĩthĩa mĩthete mũno. Na volume 2. Kaunya na ũmanyĩa volume 2. Volume 2 yu yasu nakũnie. Na wethĩa yu nakwa nĩnakyanũkie yu nĩnethĩa nĩnĩsĩ ũndũ ndonya ũtembesya wathi ũkamanyĩka. Volume 2 yoka sawa. Nata kwĩsa YouTube channel chaku. If you are watching, pe link na post vau nthĩnĩ wa page yetu ya Mũtongoi TV Official. I'm trying to see it, nĩkaende na mpin. Just go subscribe to her YouTube channel. Yĩtawa, can you confirm, ndĩkamũkenge ũyu, nĩ ũkengana ata ĩngĩ. Mũndũ nĩ o mũndũ. YouTube channel chake kĩtawa, iwe. Mbathi YouTube channel chako. Eh? Mbona channel yĩtĩte chako? Isu kina, isu syĩkĩtwe, isu syeekĩtwe ndavingũĩte channel, lakini nina channel chakwa. Year ago, kĩkĩro channel kĩtwa famous international. Thiũ me mau nĩ mbathi isu. Twenda channel chaku kawĩthĩe twake promote ĩndĩ andũ mamanya menda kwata mbathi sya Mĩangeni, maenda va? Eh? Mĩangeni Sisters. YouTube, wathi YouTube nũkwĩthĩa channel chake kĩtawa, na nĩkyo nĩndee no mantha. Channel chaku kĩtawa ata? Kĩtawa Official Mĩangeni Sisters, right? Enda nthĩnĩ wa YouTube, nũkwĩthĩa channel kĩtawa Official Mĩangeni Sisters. Official Mĩangeni Sisters. Kindly go and subscribe. Nthĩnĩ wa Facebook nĩna pin link yake pau. You can just follow the link, wĩsye mbathi syake nda, wĩsye mbathi syake, ũshare, ũlike, comment, make sure the bell is on. Na kana wĩthĩe ĩtwamũnenga support itũ ithyĩ ta mashabiki. Tafadhali, if you are watching right now, just nĩkĩa link pau nthĩnĩ wa Facebook, nĩswĩ pau, post nĩ Mũtongoi TV. Just go, click the link. Na kana wĩthĩe twa subscribe channel chake, na nĩtwamũtetheesya kwĩana. Nũndũ nakwĩie kana mũini aũka vaa Mũtongoi nthĩnĩ wa kĩlĩmbĩ nĩ lasima twone what are the possible measures tũnaĩka ũkethĩa nĩtwamũkwata mbau nthĩnĩ wa winini wake. Volume 2 ina Slay Queen, tũthi Mĩangeni, isu nĩ vata, isu nĩ. Ũkakati wĩna. Okay, nĩ ũkakera. Ekana namo. Ekana namo. Savalĩ ya Ladani, ũmau nĩ ngũthĩna. Aka mũlolongo, izo. Aka mũlolongo mena nyo. Kana nĩthukĩĩsye wathi nĩ mani. O yu twĩneene o yu Mĩangeni, ndwele kwĩka latest tu. Wĩna volume 3? Bado. Watele chao ngengele, nĩ oni, nĩ vingi. Ndyetele nĩkwate o promote, ũtonya nĩ promote. Yaani, oyu mbathi oyu ienda kũnwa ũndũ inakũnawa vuvu ĩtina. Nũndũ oyu, by the way, oyu kũyũtewa cassette, hakuuzwi CD. Watu wameenda online, YouTube, Facebook. Yeah. Sasa hiyo ni mpaka, yaani, wĩkũna wathi ũkũne kĩndũ clear, kĩndũ kĩtonya ũsiw'a. Ketha nĩ kwĩka ĩviso, ĩka ĩviso ĩtonya ũsiw'a YouTube nesa, ĩte kwĩ, yaani, classic. Kĩndũ clear, kĩndũ kĩtheu. Wathi wa matukũ aa ũkuvĩ. Na ũyo wendee ata ta mũndũ, ĩkũvika vu mbandi yaku wĩna volume 2, na nthĩnĩ wa aka, no wendee ona kwosa namba. Wĩw'e mbandi yaku yendee ata? Na nthĩnĩ wa wathi, by the way, ũkũnaa mũio wĩva, no ũkũnaa ngitaa? Ndikũnaa ngitaa, lakini nĩnendeea kwĩvundĩsya. Wĩvundĩsye ngitaa ĩva? Solo. Ĩĩ? Mĩangeni ndwesa kũna solo u? Haya, toro twĩ vaa mbua nengĩ. Ĩla ngesa kwĩthĩa kwete solo u, ũmĩkoletye vaa wĩkĩe linda, na ũmĩkolya vaa ũteu, na kĩbeti ĩtina. Ũmĩtwa. Just imagine. Imagine wende nthĩnĩ wa mbandi ĩmwe nthĩnĩ ya aka athei. Mbenzi mũndũ mũka, kĩthembe nĩ mũndũ mũka. Eh? Just imagine. Kwata wona nangĩtonyeka. Ngũvundĩsye solo, solo ila isi ya mana ũkangũvundĩsye. Sawa. Ngũvundĩsye, ndingwe, nĩ ndani hatari. Ndikwĩkathĩa nĩ mesi. Thank you so much, Mbiekeli, kwondũ wa kũka. Na nenda tũnenge mashabiki mwanya wa kũna simũ live, manene naku, nĩ kana wĩthĩe nĩtwamanya, tafadhali nakwende Miangeni Sisters, kĩla vandũ enda ya Miangeni Sisters Official, nthĩnĩ wa YouTube, go subscribe, wĩthĩe nĩtwamũtetheesya. Wĩthĩe nĩtwamũtetheesya. Wĩthĩe nĩtwĩana nake. Au sio? Tafadhali nenda kũna simũ namba nĩ simũ kĩonĩ kwa kwĩthĩa twanena na Miangeni Sisters, twende na kwinĩa, kwinĩa. Nĩ kana enda tũkwĩ nake avangĩte ta ĩvinda yĩva yũkĩte nthĩnĩ wa wathi wake wa mbenga mũno, ta mbandi we avangĩte ta team leader. Mbandi yaku yeka nĩ ka we weka na yuni. Okay, mbe wavanga mbandi. No navangie band but once. Ba. Kijiji kĩtawa kwa Ruben. And how was it? Andũ mokie? Sana. Ya, kũna mokie matambwa Miangeni. Na waina on stage? Naina Kasinga nosu jamaa ngwĩtwa Albino, no mwĩsĩ Albino ina Katombe oyu. Albino nĩ mwĩsĩ. Na angĩ. Na nĩ asu imo famous. Wa stage for the first time. We wĩata? Yaĩ sawa. Au mwĩpĩa kĩndũ waweta vaa wĩweta wĩmbĩa ve ma challenges ma family. Weta mũndũ, nũndũ ve kũlya ngoni yako, nũndũ vaa nyingĩ na leo kũlya ile kwĩsa kweta thĩna. Ta mũndũ, ta mũndũ, nũsĩ wa mũndũ. Ta mũndũ wĩna family, kana wĩ Nina family. Twacha kũvua kĩveti kyene. Eh. Na mbona yeye ndo umetamka nesa, umetamka iko kwenda ombia hii. Kiwecha hizo maswali za ujinga wewe, unachoma. Eh? So you have a family. I have a family. Na aini maenda na family. Kawa mailumia. Yu ikyo kyũkaa mũno inini, maaka mũno. We kwanza, yu esi waĩ ũtwaĩte mwini kana wĩ ndũũ na mwini, ũsu waĩle wona na andũ menyu kũu Ilovi. Mwaie mana yu. Mwaie mana twĩ ũkwenda we. Ta ũsomethisye u, ulikĩte mbengani. Kuna kitu kama hiyo. Kuna simu oyu, nenda mwaliko ũnenge simu itano, amashabiki makethie Miangeni na metũtavya, maimũtavya, maimũnenge mawoni mao, maimũkũlya makũlyo ala nenda menamo, na kana wende twende na ũmĩũkĩlya kĩlungu. Tũtambĩte kũĩta mũno, thank you so much, andũ ma YouTube, I see you. Mũndũ ũkĩtwa Associate, mũndũ ũkĩtwa Stella Maris, Mariam Mariam, mũndũ ũkwĩtwa onthe ala mena kwĩloela nthĩnĩ wa YouTube, thank you so much kwondũ wa kwĩloela. Na ningĩ nenda mũkũne simũ oyu tũneenanie. Lois, if you're ready, I am. Na ũnenge simũ ila syĩ nthĩnĩ wa, syendee no kũno ĩndĩ nĩtwaneena na Miangeni. Mashabiki nĩmaete woni woo. Lois, I'm waiting for you. Tukimalizia. Hello? Niendelete simu syaku nĩ kana wĩthĩe nĩtwaelelanya naku. Na nende na kweteela andũ ma simũnĩ. Thank you so much, mũndũ ũkĩtwa na mwalũko wĩnzĩte ve mũndũ ũngĩ ũmbĩa. Okay, thank you. Aya, nenda kwamba kuona andũ ma Facebook, twendete simũ. Nĩwa simũ itũ ina maweku kidogo, lakini niendee na ũkafiti. Na nĩnambe kuona andũ ma Facebook, what are you saying? What do you think about the... Eka nambie na YouTube, nũndũ nĩ Facebook. Wenda kũtavya mũndũ wĩ Miangeni ata? Nendee na kũisya, nenda kũisya, nenda kũisya nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Official. Tũtambĩte kũmina in the next few minutes, ĩndĩ ona inyu mashabiki tamũnenga mwanya, mwanene kana mũneene nake. Alo, Mũtongoi TV, alo. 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 Nenge simũ ĩngĩ, ũsu tũkwatĩanĩa. YouTube, Bernard Mutisia mbia kethia Miangeni sana. Patrick Muzuri, Biado tuko ndani, alafu atuletee. Okay, Josephat Mutiso Biado, wĩshua no vindusya. Wĩshua no vindusya mũrembo ũsu ngitaa mana. Ndika ũndũ. Alo? Nĩnena nao. Nĩnena na Nzevua Lois Mwathani. Kuma kalũka siko mũtumĩa? Ĩĩ, tũngalĩkya vata ĩsu na mĩtambo ya ĩkũ ngalĩkya TV yĩ mbuluu. Oh, kũu ve, wĩ mwanda ĩkũ? Vai kĩndũ ata. Wĩ mwanda ĩkũ? Ũsyaĩĩsya wĩ ngalĩko ĩkũ? Kathonzweni, Makueni. Kathonzweni. Thank you so much. Mwalũko. Kwaisya andũ ma Kathonzweni mena problem, masya ve ma problem me vandũ. Mwalũko, no tũĩ sukulu mwana wa kĩangazi ũkambalũkya. Mũndũ akwĩtwa Iveti Stars, thank you so much, Iveti Stars. Embea bialo niko ndani sana, tinia kamurembo kau, akiage. Henry Molo embea imara daima, mitambo ĩ sawa vyũ, thank you. Mũndũ akwĩtwa Bernard Mutisi embea bialo kaithia miangeni sana, na imwea eka sema ũndũnĩ. Mũndũ akwĩtwa Moses Mwosi, na kwiye Mwosi nĩ ĩsyĩtwa ĩngĩ ya Subaru. Mwosi nĩ ĩsyĩtwa ĩngĩ ya Subaru. Aya, Mwosi nĩ ĩsyĩtwa Naivasha tũkandavye. Mũndũ akwĩtwa Safari Onesmus Ngethe, ĩsu nĩ mĩtambo wa sana. A John Don embea ndani kuma Chicago, Illinois, kwa tuzui China. Anthony Donay, thank you so much. Musembi Charles, embea huyu demu ako fiti, thank you so much. Etwa Miangeni Sisters, Musembi Charles. Iveti Stars, tavya mũrembo ũsu ĩke vitii vyũ. Kĩla kĩvo, nĩtũtethany'a na tũtekwenda kũtũngĩwa kw'oko. Eke vitii maũndũnĩ, ũsu nĩ mwene mbandi ya Iveti Stars. Stanley Mumo, nĩw'o nũkũnaa ngitaa, asendee na kwĩpundisya solo very mĩtũkĩ, very soon. Na kwĩthĩa ĩmwony'a ũkonzi wake. Stephen Kariuki embea nĩ ndinakwelewa. Dennis Mwende embea DJ Biado ngwene piũ. Nĩ paipu. Tinia kana kau. Mũndũ kwĩtwa Stanley Mumo, wĩtethya mũndũ mũka ata na ena supermarket? Nĩmũkwona aume. Haiye. John Kiteme watching live, nĩ vaa mũũndanĩ kwa Mũsembi Intercounty Estate. Mũndũ kwĩtwa Justus Kamito, keka nĩnakomanie naku yĩla nasũngaa, tũtũsũnge, lakini nĩngwenda kũmanya vala ũkũnĩa, aete support yake. Thank you. Saluni wambia ako wagwan kinoma, Junior Antos pamoja sana, Justus, Regina Mwende Miangeni Sisters, sawa, aende. Stanley Kelonzo, watching from Qatar, embia karibu sana, Denoka Junior Kata, Wesley Queen, nĩ kavevi kathambo kukwenda ndwĩsĩ, thank you, namanya. Eliud Matu Kara embea fiti sana, kwa tũtavye ona ĩte tũmanye. Timothy tũsome sya. Okay, Caroline Maondo embea karibuni Miangeni, na ala wamethema na kula sinu kesela. DJ Keith, DJ King Keith embea karibu sana Miangeni Sisters, na Josephat embea Outer Chuka Town, maendee na kwĩloela. Timothy Mutava, nake asya Roysambu, kĩambĩle nesa. Tũtamĩtĩte mũndũ wĩ Miangeni, nenda ũnene na mashambiki maku, ũmatavye weta mũndũ. Nũndũ mama ũmũnthĩ ala matekwĩsĩ nĩmaũmanya wĩna mĩvango ĩkũ ya Miangeni Sisters. Na mashambiki maku ũtonya ũmatavya ata? Kamera kani ka yako zije. Mashambiki makwa ma Miangeni Sisters. Nĩenda nĩmũvoya kwa atĩ mũngwate kw'oko. Na mwangwata kw'oko kwanana nũndũ nyie nĩyĩsĩ nĩngũmũetea syĩndũ nzeo. By the way, nĩna mũvango wa kumya wathi, lakini kwanana na yĩvinda ũndũ yĩilye yĩĩ oyu, mbee taitwa nĩ yũtwĩtĩkĩlya kwĩtha, yaani yũmbĩtĩkĩlya kwina nyie nde mũsapotĩe nĩ mũndũ. Nĩvoya support yenyu. Na Ngai mwathima mũno. Thank you so much, Miangeni. Tũtamĩte nenda ũndavye mũndũ ũtonya ũkwata mĩtandaonĩ twata pe mũndũ mwetu wa Khadija David wombea JB alongelesye Miangeni mũtambo wa sana. Kwanza nye, ngalea kwĩthukĩĩsya wathi wake nĩ ũkwatwa nĩ mũkambi. Pole sana. Na nĩngĩ, thank you so much, Khadija David. Asante sana. Mũndũ kwĩtwa Mũtũa Tize mbea kama kawa nũndũ aini onthe nĩ maitũ, all the best, AKVT, Caroline Carlos na watch, thank you so much. Mũtũa Tize kwĩ hard way is the way. Thank you so much. Na no ndenge namba yaku tũmanenge, au manenge namba yaku, in case mũndũ enda kwĩtĩwa wĩa, mũndũ enda kũna support. O yu, kana baadaye, no kĩlungu kĩkĩ nthaa YouTube, mũndũ esa kwĩlola baadaye, atonya kwatya nambanĩ syĩkũ? Namba yakwa ĩla ya wĩa nĩ 0717 572 782. Matongelele ĩngĩ. 0717 572 782. Yeah. Ĩsu nĩyo namba yake. Tafadhali do business. Ndũkaende wĩkũna simũ ya ng'wa ngũna makageta ĩla ĩta mwĩto wa police call, na ĩngĩ twa reverse call. Ũka simu kekwĩa, "Press 1." Wĩsani wende mũndũ, mbona no uo mũndũ nĩkĩ? Anyway, it was our good time to have Miangeni Sisters nthĩnĩ wa mĩtambo itũ ya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩlĩmbĩ. Asanteni sana kwa kũmwenda andũ mekwa kwĩa winĩte nesa. Nenda tũmathokie mbathini syaku. Pemu lazima ũthoke, tũthi Miangeni. Na mwalũko ndĩsĩ wendeaa wathi, ũcha, ũsu nalea kũthoka, tũthi Miangeni. Nalea kũthoka. Anyway, thank you so much, kwondoka studio. Wĩna makai ma kwenda ũmatinia andũ ma mwanya, ũmatinie kameranĩ kaya, mũkasĩ. Kwanza ve njamaa ũmwe ũtindie andũmĩte vala wĩ mũno. Ũsu atindie imbea, wavika studio ĩ ya Biando, namũkethya etawa Kioko Mũtukũ. Ethaa nĩ mwanajeshi KDF, ethaa Lamu. Thank you. Ambĩa nũkũtambũĩte, nĩũkethye, noimaetea ndawa, nĩendaa kũtavya ũtũmani wake. Mwasya mwenda medicine, okay. Nĩmũkũnĩa simũ ũyũ ndawa nĩmwĩa andũmĩa syũ. Thank you so much, nĩ wa mĩtambo kũla yĩ nalekya nĩoka. Kathonzweni, can you call me and tell me whether the mitambo has come? Watu wa Kathonzweni? Can you call me and tell me whether it has come? Kwani mwambia mitambo inaleta kidogo. Kuma kũndũ kwĩtawa Kathonzweni. Ũkwa mũtongo ĩkwata nginya kũte sitima. Kũte sitima za kwende kwete. Aende na kosa Mwakenya wa ngethi. I want to pick five calls. Lazima atambwe makai make. Nĩ wa Mwingĩ nĩyoka fiti. Nĩ wa Mwingĩ, Mwingĩ, are you seeing us? Mwingĩ. We, nenda andũ ma Mombasa, mũndũ mwa Mombasa, Masaku, Kitui, Ilovi, Makueni, mwambo confirm kana mwene kilomita sa. Hello? Ĩndĩ ũyũ nũ? Yendo. Wai? Nje lwa Kathonzweni, mitambo yavyo. Ũkathi ĩtunĩ. Thank you. Mtu wa Mombasa moja apige simu, nataka kubonga nanyi. Hello? Ĩndĩ ũyũ nũndũ nesa kama? Wai. Hello. Nĩngũkwĩw'a. Kenyatta Road nĩyasyoka nĩ Christine Mũthoki. Kuma ngalĩko syĩkũ Mũthoki? Kenyatta Road. Pipeline? Eh? Hello? Kuma ngalĩko syĩkũ? Kenyatta Road. Ai, Mombasa Road, Mombasa Road, yĩ ndaasa. Kenyatta Road. Oh, Kenyatta Road, thank you. Na ndwĩ weka kethĩa ũsu wĩ nake, thank you. Aya. Nataka simu ya Machakos, Kitui au Mombasa. If you are watching from Mombasa, kindly call me and confirm whether you have. Hello? Hello, Diado. Ĩndĩ ũyũ nũwe? Wĩtawa Wambua Malindi. Malindi? Ĩĩ, Malindi. Malindi, mũtongo ithi clear. Ĩĩ, nalĩkya lakini yasyoka. Ũkathi ĩtunĩ. Ĩĩ. Thank you. Aya, nenda simu ĩngĩ ile, Malindi nĩ waĩ sawa, ama Mombasa mekakũne simu kwa mai. Nenda Kitui, andũ ma Kitui hapa, where are you? Chuso. Kũlwĩtwa wĩkile yeta kũya, nũwe nyu. Hello? Hello? Ũtu yetha kwĩkũna, eta ũngĩ. Hello? Nĩ Watala ĩ fiti. Hello? Hello. Hello. Nĩnena nao. Ĩ Diado. Wai. Nĩvo tũĩ, nĩvo tũĩ. Kuma ngalĩko syĩkũ mũtumĩa? Ai, nĩ vaa Katani. Ah, wĩ vaa Syokimau? Ah, Syokimau Katani. Kwanena na ka-slay queen kaa katavya ũndũ. Ndio ya slay queen ĩsu. Eh. Nĩw'a ndeto syake nĩ mweke bidii, mweke bidii. E sawa. E sawa, e sawa, ta mongi soko kita. We wĩ ready kũsupport mbandi ya Mĩangeni? Nĩ support ya, nĩ ready, nĩ support ya mbandi. Ũkĩlya kwoko? Nyangi no kũkĩlya kwoko, no kũkĩlya. Thank you so much, mũtumĩa. Eh. Ano ngwa kũna simeanza kumbe mbasi yana ũu. Hello? Nene mũndũ wa Masaku na mũndũ, okay, Masaku namona, Mtala naona ĩ sawa. Mũndũ wa Makueni, Rongai nĩ wa kwĩ fit biũ sa, Mister Mido, thank you so much. Hello? Hello? Nĩnena na ũnye, ta mũndũ. Ũkw'a kwĩ kĩlĩmbĩ andũ maikomaa, saa ingĩ simũ nĩsyĩkũnaa, nĩwĩnthaa akashikĩte. Hello? Nenda simũ ya mũthya, nekala ĩndĩ ĩndĩ. Hello? Hello? Nĩnena na ũndĩ? Wĩnena na Mũnaa kuma Kyakago. Ai kuma Kyakago? Kyakago. Mbere. Chaka Road. Oh, uko Mbere? Eh. Oh, vekene tukevaa ketawa Lois kĩombia, wewe ni kwetu ya Kiange. Wewe ata mũtumĩa? Nĩw'a nesa mũno mwa. Nena na Miangeni Sisters, nitakuchezea moja ya Karisi wewe. Haya, sawa. Gotea, gotea mrembo hapa. Eh, mrembo. Yes. Aume ta andũ tu. Dada. Yes, mambo. Poa sana. Niambie. Hello. Yes. Yeah. Najua kameshika. Wewe uko na gani wewe? Uko na lele, ni mogoka, ni gani? Amekimbia, si kawaida yake. Unajua watu wa Mbeere hapana ongea sana, sisi tunaangalia tu hapa. Hello? Loisi, nenge simũ ilĩ naku sya mwiso naku. Ii. Ah, good. Ũkathi ĩtunĩ. By the way, Loisi, ngwĩa ũkathi ĩtunĩ. Loisi akile kũna yatilika. Nenge simũ ĩngĩ, nenge simũ ĩngĩ, kana nthĩ. Ah, Mwenge nĩwatinia makai make ma menge tumi na ngovia yela. Hello? Hello? Nĩ sawa nye, wĩw'a ata? Nĩw'a nesa. Nĩnena naũ? George Aloi. Yeah. George Aloi, kuma Kathakweni. Nĩw'a na nyamũ na mboki ya vitu. Tiosu, tiosu. Nena naũ? Ĩĩ, ndavye. Ewe. Ĩĩ. Hello? Hello. Ĩĩ. Wĩ mũseo? Ĩĩ, nĩ mũseo. Nũneena kavola. Nĩneenete mũno, nĩwĩkĩte simũ wasya mũnini. Yu nĩwoka na yu nakwĩw'a. Ndavye. Wathi waku, wathi Kathonzweni sio? Aiye. Na ndienda wathi waku nũkwatata. Ũsaĩsye o YouTube. Ndawa ngũi ya, ndio kwa, kwa chongo. Kwa chongo? Aya, nĩ maana wende. Sawa. Eka none simũ ĩngĩ, angĩ, nenda kũnenga andũ angĩ elĩ, mũndũ mũka na mũndũ ũme manene na mĩangeni, nĩ kana wĩthĩe twaminũkĩĩlya kĩlungu, nũndũ nĩkwĩa kĩlungu kĩĩ nĩ kyaku shambiki. Nenge simũ ilĩ Lois. Hello? Yes, hello. Wĩw'a ata we? Yes, hello, hello. Nĩ fiti sana, nena nao. Na ndoku mazaidi ya Kitui, nĩkwethĩwa mbwana sande. Wĩ Kitui ngalĩko syĩkũ, bro? Zaidi ya mu. Mu? Hello. Side syĩkũ? Side sya Moi. Moi? Ĩĩ. Nena na mĩangeni. Mrembo. Yes. Mambo. Poa. Wĩw'a ata, wĩ sawa, wĩ one ũsu? Nĩ sawa. Siwa wena njaa tũkundu ĩyo mbevo. Ĩkũ kwĩ mbevo. Nenda mbeke ũteve mwe ngwĩsa kũkũlya kĩ. Kwambonga mangwone. Nenge simũ ĩngĩ. Ĩkwambonga mangwone. Mwalũ. Wae. Ĩĩ, tata. Ye nĩ viti no mũthei mũthei. Kula jamaa cha vipi kuma wa Tala. Kuma Tala, nena nake mĩangeni, bro. Ah, sasa mrembo. Poa, sasa. Ĩĩ, tata. Sasa. Ah, mbali ya kunyenda jonjo sana. Wĩkĩ bidii na wĩvanga vangu ũvangĩthya ndanzi ũkwata kũkosa. Nĩ sawa. Na mũndũ jamaa ya kuma kana sia Tala Ngũlũnĩ. Thank you, thank you. Kenya onthe ma Ngũlũnĩ. Asante sana kwondũ wa kũna simũ na ningĩ nĩ mũvea mũno kwondũ wa your feedback. Thank you so much for watching the show. Na twambĩte kũminũkĩlĩlya, namba ya mĩangeni nĩ Facebook. Just go pick the number or at your own time. Mũneenie kĩla wenda ũmũkũlya, o kĩndũ wenda ũmũteithya kũmwĩkya mbee ta mũndũ. Namba yake nĩ open na we asya, enda support us, nĩenda andũ mamũkwate mbau. And she can be the next or the queen of Kamba Mbenga music with your support. Vai kĩndũ kĩtatonyeka nĩkĩĩte u, na kĩla kyalo kyaasa kya ũseo lasima kĩambĩĩe o vandũ. Na nĩngĩ, twambĩte ũminũkĩlya, mĩangeni ndaa kũnenga ũtinie makai maku. Nĩngwona vala mekwona makai, mĩangeni mwakia kĩndũ kalomũkĩlya kwoko. Ĩthĩ nwa matina, tũikaisile makwani maingĩ ũni. Aya, njambĩe ũkethya mashabiki makwa, nĩ nũndũ nĩ aingĩ nĩamba ũmakethya onthe vyũ kwa jumla. Aya, na ala angĩ mandũmie ngethi mambandĩkĩa mwa Kenya, kĩla mũndũ ambandĩkĩa mwa Kenya wake. Nĩamba kwamba ũkethya kamwana kanĩsapoteaa mũno vyũ online. Facebook, kakavingũa group syakwa sya WhatsApp, ketawa Brian Mutinda kuma Kalawa. Kwĩ keyandĩkie manager wa band, ona ndakandĩkĩte. Ve jamaa ũngĩ wĩtawa Ngũkũ Ngei kuma kwa Kavĩsĩ, ethaa Umoja. Peter Katwa, ũsu wa Mengi nĩtwasomaa ĩmwe, Elizabeth Kadogo, kwa Kadogo Pepe Beans Mũlolongo, etawa Kastaa Kamwelĩtu. Mũtukũ Kĩoko, ũsu nĩ ũla ĩndũmĩte nũka kũtavya enda ndawa. Benson Ngũi wa Kĩtĩse. Joyce Dancer, karembo kangĩ kasũngĩaa, inyia mokamba kasũngaa nesa mũno. Na ĩndĩ my favorite shambik etawa ka Digital Faith. Kuma Pipeline. Kau nĩ ka kwitũ. Kakekewe. Kaiw'aa nesa, nĩ kawaida. Shabiki ka Mĩangeni sana. Ve kademu kangĩ ketawa Jane Sui. Na ve classmate ũngĩ wakwa nĩ vata nake mũno etawa Kademu Zaire. My classmate Mwende. Salimika sana. Shabiki ũngĩ wetwa Boniface, Boniface kana Mkonga Peace mwene, ndereva wa maloli ama asa methaa makusanĩtye. Mabeste wangu Jennifer Mwende kutoka kwa Ruben, Joyce Zaumi, Jacqueline Mbithe, na mabeste makwa ma Mombasa. Nĩ aingĩ mũno mashabiki makwa, lakini Titus Musau na mũka inya Cruz. Salimikeni sana, Shauri ya Mimi, Fidelia, kana Kasilai ka Mĩangeni. Kwa kwĩ ala menda ũnifollow, Facebook nĩtawa Kasilai ka Mĩangeni, YouTube nĩyo Mmeambiwa Official Mĩangeni Sisters. Instagram na nĩ Kasilai. Thank you. Enda ũmũatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook, akwĩa nĩ Kasilai ka Mĩangeni, YouTube nĩ Official Mĩangeni Sisters, na kwĩsĩla nthĩnĩ wa Instagram asa nĩ Kasilai. Kasilai, na ĩndĩ namba yake nĩwanenga. No matũngĩle ya mũthya vyũ. Namba yakwa nĩ 0717 572 782. 0717 5 70. 70, 570? 572. 572? 782. 782. Ĩsu nĩ namba yake Mĩangeni. Thank you so much kwondũ wa kũka. Na wapige na sababu. Upige na sababu. Usianze kupiga ukisema ati simama nikuone. Wewe. Utapigwa risasi hapana, ona vitu za wenyewe ipo. Thank you so much kwondũ wa kwĩloela kĩlungu kya Kĩlĩmbĩ. Asanteni sana wenye wamefanikisha akiangazi. Kũnĩkĩzwa nene tunde mwandĩke ala mailya kĩlungu nĩ mũvea vyũ mũndũ ũkwĩtwa. Na mwĩthi Facebook mũvole Director Mwaluko, the Makulopu, Josh the director pia, wĩtawa Joshua Philip. Na mũtumĩa ũngĩ wakwa kuma Mwenga Ateki wĩtawa Loisi. Tacha Wakwan. Wakwan. Ndae mũlasta. Ndae mũlasta. Mũndũ ũngĩ wĩtawa Jeremy. Jeremy ndendaa mũndũ wa kawaida. Ũkesa ũkomana na mũndũ ũnywa Guinness kwakya saa 12. Ũsu mũndũ wa kawaida. Thank you so much, my very able team. Thank you so much for making the program a success. Asanteni sana. Every time, kĩla Wakatano, in the, we say we are the Benga Nation. Kuma saa 1:30 nginya saa 10, tũkũthokea mbathi syĩ syoka, na ĩndĩ syavika saa 4:30 wĩoo, tũyambĩa kĩlungu kũkwetea mwini kuma Ũkambanĩ. Asanteni sana kwa kuwatch YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Go subscribe, like, finya hiyo kengele anytime and again you can repeat this. Ũkenda ala maende na kwisa me nthĩ sya nzangi makomete, nĩ mwĩ wĩanĩ, muma wĩanĩ, every time you know it's Mũtongoi TV. Asanteni sana kwondũ wa ũtũkwata mbau na mũyo, nũndũ kwĩthwa nũtwelele ĩvinda yĩu, masaa asu, ũtĩnesa ũkoma, ũtwelela kĩlungu ta kĩĩ. Twĩnthiane mũnyanĩ wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa kĩlungu kya nĩ kya vyũ ngwatĩlo kuma saa 7:30 nginya saa 11, Ngai atũandĩkĩa yes. Na ĩndĩ, kuma oyu, ndikwendeea kwĩlola kũseo kwa ilungu ila ingĩ syũkĩte sya Mũtongoi TV, na ndikwĩa ndiũtũngĩa mũvea mũnene vyũ kwondũ wa kũtũnyuva na kũtwĩloela. Thank you so much. Thank you so much, mũtumĩa. Ve mũtumĩa nolotete vae vala wĩ aketheke, ndiwete syĩtwa. And na Kasingano, thank you so much for your support. Asanteni sana. Na ĩndĩ, until next time, goodbye. Thank you. Tũnenge tũwathi twĩlĩ twa Mĩangeni kĩnyuto, back to back. Tũtambĩte kũwĩta mũthenya. Asante. Tũisonga kelele mbee wasonga ũĩte. Wasonga ũĩte ta kana ka mũvĩla. Nĩ kyaũ mũsyawa ũkwenda kana nĩ thate? Withi wĩ Nzambia ũyasya ndwaitwe kwenyu. Nĩ kyaũ mũsyawa ũkwenda kana nĩ thate? Withi wĩ Nzambia ũyasya ndwaitwe kwenyu. Ngaseng'a kwenyu kwĩthĩawa na aũme meva, kana nũla Samusoni wĩthĩawa na myaka 200. Ngaseng'a kwenyu kwĩthĩawa na aũme meva, kana nũla Samusoni wĩthĩawa na myaka 200. Tabu! Ngũtavya mũsyawa, Umanwa nĩ ĩsyĩtwa yakwa mbithe. Ndikese ũkũnyinya kana ngũkwate vandũ vangĩ. Ngũtavya mũsyawa, Umanwa nĩ ĩsyĩtwa yakwa mbithe. Ndikese ũkũnyinya kana ngũkwate vandũ vangĩ. Ĩnavu nũndũ mame ũtw'ĩka wĩthi wĩvoya. Kyang'amba itũ yasya ndwaitwe kwenyu. Ĩnavu nũndũ mame ũtw'ĩka wĩthi wĩvoya. Kyang'amba itũ yasya ndwaitwe kwenyu. Ũmanye mũsyawa ndwaĩtwe Ũkamba wa Mwala, na kwenyu nĩ Yatta Matuue kana Novongo. Ũmanye mũsyawa ndwaĩtwe Ũkamba wa Mwala, na kwenyu nĩ Yatta Matuue kana Novongo. Kwoou ivoya Kyang'aa ũmboya na ũndũ ũngĩ, ona vathokasya ngũya na mĩano mingĩ. Kwoou ivoya Kyang'aa ũvoya na ũndũ ũngĩ, ona kavokasya nĩthĩawa na mĩano mingĩ. Sana. Kevene, akana. Kana vine, Mengeni Sisters, Watushi mwene. Ai, Kyang'aa, moto. Kesawa kana, kesawa. Kamusina. Kavunduli. Yomba Kilonzo. Kilonzo wa Kiuka, eh? Jamaa kuma kuvu wa bosi. Ei, ta mukanda. Shabiki, shabiki, Mengeni sana. Manitush. Chacha we, chacha we, bosi yakwa. Athoosya mũkũka kũya Kalawa Club, eh? Kwa Ruben Nairobi. Ovamwe na kĩveti kyake, Mama Brian, akana ko Brian. Ovamwe na Mwende, ũla waku Kalawa Club. Nĩ andũ makwa. Shoni Aleki. Sana. Robert, Unique sana. Vamwe na athũkũmi make, Kenya, Mwende, na asu angĩ. Josa na Baba Alex, ĩthe ya mũuo, na inyia mũuo, no mũuo mwene. Miss Ruben, kana nduko. Kavangani Miss Ruben, eh? Kesawa. Eh, sana sana, eh? Amosi ya Kuroda. Shauri ya Kasingano, eh? Ila mwambue. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ panvisa. Ndiasya mwonie kũu kwĩ mpaka swimming pool. Kũu nĩ kũseo kwĩ swimming pool mpaka ya syana. And I am your only, asya only. Only. Ninye swimming instructor wenu. We nakwenda ndũkambĩle ũnzumbwa nĩ na family. Yu nĩwene nĩ na family no yuko ũko nzumbwa. Yu nzumbwa nĩkĩ? Kũu ninye ndia. Mbona kuye ngũmanthĩa mbesa? Mbesa sya kuma ĩndĩ. Ĩla ĩngĩ wambĩie ũu, woka walika lakini. Ona nĩ mũtumanu tiw'o. Kũu ĩ, nenda ũmanya ĩ, syĩndũ isu syonthe wandĩkĩte vaa ĩ, nũtetheeasya? Kũya kwasa nũkwona. Mbona nakuwĩsĩle na mũndũ atwĩsene kuma tene? Nyie noona mũite. Ndianga wa situ. Twĩsĩ mbesa ndina syo, yeye nĩ bidii ngũkuliza. Na nĩ Fuliza kwa Fuliza, kwani welele, jau Fuliza. Namba yaku ndwaĩsosenzi. Nĩ wavĩndũie namba kana nĩ Yavĩndũa namba, na namba na nĩ kũnea nĩ kĩĩka mondi. Napokuja mweleze hitaji la kulu. Kwoou no nginya ngavoyea inyuĩ andũ makwa, ngevoyea. Nĩ kana tũkakinyaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithi ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee ĩw'o ũendie tene. Mathaũ ma ũtuvya vaa ngũnĩte wa maingĩ, yĩia kasee, yĩia kasee, nũsu kasee, nũsu kasee. Nĩ kasee. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mkia yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Ĩno nĩ Mũtongoi.